ХӀокху хьан цо дӀаваьккхина, цхьа стаг вар вац цара лераш. ХӀунда воза вала бо, хӀунда хьо ах далалар дезаш дац хьан дийцарехь. Хьо матта хьуна ящик ватан, отдельно хьо солта ма ваккха бо цхьа а. Хьажа, новкъа а ма хета, Рамзан вовзаш ву. Цо хьан дуьйцуш дерг цхьа а новкъа хӀума дац, пайданехь ду. Сан хилла ца, яра. Лайла, марша вогӀийла хьо, сан хьабиби Мухьаммад, сан Ӏаршах бехк ма леца ахь, сан мирах юьхь ма хета, тховсаларачу буьйсалла сан хьазрат я вассала, сан бехке хьаша вуй хьуна. Сайн вазаллица чӀагӀо ян тховса ахь дехначу хӀуманна, хьо давина бен латтимбане букъ тӀе юхавигай вигайтур ма вац аьлла, айхьа чӀагӀо а йина, юкъехь парзу дац вовшийн юкъа сибаташ гойтуш, и хьан сий деллаш йолу елча Мухьаммад-пайхамар хьой вовшашна мархьаджалаш заманахь, ша шина юкъехь хӀотталаш дукха везар йоккхачу марзора дуьхьа. ХӀай веза хилла вала, хӀай сийлахь вала Дела, харцо тола а йина, бакъо эша а йина, зуламца тӀом бахьаш чу веана лаьтташ волу керста, и керста хьа а хьехна, царна улле хӀотталла, царна гӀо накъосталла а деш, тахана гӀийлачу мискачу бусурба нахана тӀе хьан бала тӀе а боссийна, тхан бераш дайъайташ, тхан дай-лалой байъайташ, дӀадолу дакъа дацаш, тӀормигаш чохь дакъаллаш хьагулъеш, уьш лаьттах дӀа тӀеяйташ, Далла тхуна тӀе Ӏазап тесна лаьтташ йолу хьан динан мостагӀа Муса-пайхамар шен асхьабийн тобанца кӀелхьара а ваьккхина, шен эскарца хӀурда кийре а вигна, айхьа хьалаквина волу ПирӀавн-паччахь санна, айхьа латтана букъа тӀе язйина кхоьллина сийдолчу Маккин шахьара дуьхьа, Макки чохь долчу хьажийн цӀийнан дуьхьа, хьажийн цӀийнан гонахь латтачу хьарама дуьхьа, хьажийн цӀел тӀехь тӀавафул къудум къобал хиллачу хьажойн дуьхьа, тӀавафул ифазат къобал хиллачу хьажойн дуьхьа, тӀавафул вадаӀ къобал хиллачу хьажойн дуьхьа, тахана ДегӀастан чохь, хӀара ДегӀастен йохийна тӀигал тоьхна, массеран хӀусамаш йохийна хьата а хьаьдда, тхан бераш дӀаса а кхийссина, тхуна тӀе Ӏазап латтош волу хьан динан мостагӀа, и ПирӀавн санна вохавай, хьалаквай, оха ДегӀастан шуьра ара а ваккхий, оха ДегӀастан чохь болуш бусурба нахал, хьо эгӀаза а вахана, тхуна тӀе хьан эгӀазалла латтош хьо велахь, хьан къинхетамал яккхарг ма яц хьан эгӀазалла. Хьан эгӀазалла тхуна тӀера дӀа а яккхий, хьан эгӀазалла керстаний, мунепикъалий тӀе елха а яй, тхо гӀийлачу мискалой хьайн къинхетам бай, хьайн къинхетамца тхуна гонахь го а бай, динан мостагӀашца, таллашца чӀир а эцаш, и керстий, мунепикъ оха ДегӀастан шуьра ара а лалле, тхоьга царца нийсо а яйте, тхоьга царах дог Ӏабадайте, и церан кортош, церан даьхмаш цецаш, царна дуьхьал тхуна гӀарийн ницкъ а лой, тхуна турпалалла а лой. Пайхамарийн эскарца елча Мухьаммад-пайхамар орцах а ваккхий, гӀазоте вахана тӀаьхьаделлаш, элчан ден ваша Хьамзат орцах а кхачадай, Эвлаяийн орца цхьаьнаделлаш, Сесанарчу воккхачу хьажийн орцах а кхачадай, Багдадера Ӏабдул-Къадир Гилани шайх орцах ваккхий, Бухарера Хаважи Бауди орцах ваккхий, Валидан кӀант Халид асхьаб орцах ваккхий, Билал молла орцах ваккхий, шен сийдолуш динан мухӀраз, элчан ден вешин кӀант Ӏели орцах а кхачадай, тхох къинхетам бай, тхуна тӀера эгӀазалла дӀа а яккхий, оха безачу шахьара Рамзан беттан хьурматан дуьхьа, тахана хьан дуьхьа юьхь тӀера бетташ дӀа а даьлла, бозуш дакъа а делла, буьйсанашкахь шелонашка, оха меттехь хевша а хевшина, хьоьга кхайкхаш, хьоьга хьосталлаш, хьан къинхетамца тесна лаьтташ болчу оха мисканех къа а хате, тахана тхан доӀанна жоп ло ахь, везан Дела. Айхьа зуррията Давила, хьалха дуьненан кийра ваьккхинчу Адам-пайхамаран дуьхьа, тахана оха дезачу дийнахь тхан доӀанна жоп таллаш ма дитарахь тхо. Шен да воцуш Жабраил малайко нана кийра хӀума Мустапа аьлла, кхоьллина волчу Ӏийса-пайхамар дуьхьа дуьхьал жоп ло ахь тхуна. ТӀур-Сина хьайца къамел вийлаш, Муса-пайхамар дуьхьа, тахана хьайн хила хетам дуьхьа елла ахь тхуна. Тахана керстанал муха бу дойту кхаьбна. Амин, я АллахӀ. Иблисал, иблис тобанал тохмак дойту кхаьбна, я Дела. Хьан Дела мостагӀаш шен уммат оцуш, хьан элча Мухьаммад-пайхамар гӀелвай ва хьагой ма вита. Шайн гӀийла дезалаш муридаш байш, устазаш ва хьовсабай, гӀелвай ма вита хьан, везан Дела. Шовда белле, шовда буьйсалле, шен къиле балалле, стиглалаш латталаш делхаш. Язид-паччахь эскаро зулам дина, корта баьккхина вийлаш Ӏели Хьусайн дуьхьа, тахана сан дуьхьал жоп ло. Язид-паччахь эскаро малхицалш, маьхьарш хьекхаш, хьагалбайлаш Хьусайна, кегчу дезалан дуьхьа, тахана дуьхьал жоп ло. Я Раббана, я Рабби, хьайн везан Дела, Абу Бакр Сиддикъ дуьхьа, Ибн ал-Хаттаб кӀант Ӏумар дуьхьа, ва Ӏусман кӀант Ӏусман дуьхьа. Шийтта Ӏилман баьхнина вахийтина, Ӏаффан кӀант Ӏусман дуьхьа, ай хьайн лам дина вахийтина Ӏели дуьхьа, ФатӀиматул Захра дуьхьа, и дина мостагӀа дуьхьа, кхин тхан ма хьийзадайта цаьрга, тхо дера хьажа дайдехьа. Я Раббана, ахь тхох хила хетар тхуна, кхин тхо меттиг бац. Дагадовла вац. Тхо ма хила дисар везан Дела. Хила хетам бехьа тхох. Малайкийн ярташкара бехьа тхуна. ГӀазоте охьа бехьа тхуна. Пайхамарийн орца доссадехьа. Эвлаяийн орца доссадехьа. Илахана, я Раббана, ваъфу Ӏанна ваъфир лана вархьамна. Анта мавлана фансурна Ӏалал къавмил кафирин. Анта мавлана, АллахӀ тӀеелча тхан Дела ву хьо. Вансурна, тхуна ницкъ лайта хьо долий, толий. Ӏалал къавмил кафирин, керстанна. Аллахумма Раббана, атина في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا الله. إلهنا يا ربنا يا ربي، хьайн везан Дела, Абу ЖахӀалой, Абу ЖахӀал эскарой, ва хьан хьан дин кхайкхо, хьан дин кхоло, гӀазоте вахана, шен дегӀан сацадала яккхий, ва хьан дегӀан тӀехь дӀасакъуьйсина волчу, элчан дегӀан Хьамзатан дуьхьа, я динан мостагӀа чу а веана, царна дуьхьал гӀазот дехкина, гӀазот дехкина, арабевлла, динан мостагӀийн карахь балвелла верг, Ухьудехь, Бадрунехь, Табукехь, элчан тӀехьа бевлла, гӀазоте дехка бехьа, Илахана, я Раббана, я Рабби, хьайн везан Дела, шевлаш хилла берш, Шамехь, Зулузик бохуш йолчу шахьар чохь, лехачу лама тӀехь, къаьсташ шарахь, лазар бала тахлач, Айюб-пайхамарна дуьхьа, Айюб-пайхамарна айхьа динарг тала, царна маршалла дехьа, уьш тола бехьа, хьайн везан Дела. Оцу динан мостагӀаша, ярташка болчу мунепикъ наха, оцу ламанашка хьалалехкина, буьйса меттиг а яцаш, тӀетасса хӀума дац, кӀелбелла мотт бац, хьан ду кхуза дала.